Kevangji Lok Sabha akilik ahut Assam angkangpi pen setame mesen pen hai nangji pu Assam Pradesh Bharatiya Janata Party asong atum mangponsi Gaon Chalo Abhiyan ajaimek state angkangpi along dengponlo. Laso ateng pen Karbi Anglong arlo setame bangso Gaon Chalo Abhiyan asai padoponlo. Bangso asai ateng pen Mahamaya constituency angkang arlo bangso Gaon Chalo Abhiyan ajaimek mesen pen kepachunponji aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council EM Ritesh Enghi aphan arpu kepekpon ateng pensi pini Mahamaya constituency angkang along kedo Bampathar, Narlongati lapen Matikhala angkang along kahumri padodam. Bangso kahumri dam ahut jasemet rong atok ano along kedo arat atum along an sorkar pen nangkepale avarsai do-an kepale-etji lapen rong arat atum akimi voter list along amen kachethapdun-et nangji pu pen kechenglok kevangji MP kilik ahut BJP rachari asong atum koson pensi ke-ongdung avote pen kachepahaipon nangji ma bangso aputhak EM Enghi asangho lapen rat angbong chingki chethan padodam. Kedamtang apor ahut rat apharman sorkar pen kepale scheme do-an mesen pen longloma longlema lapen keledamde kedo-an adim along puthot kevangji apor ahut ason ason scheme kepaledamthuji pu pen kedanglok rat atum kedo kesung lapen rong rup aphan kemesen ason do-an kepalethuji aphan pu pen kedanglok ason ason alamthe rat atum pen chingki chethanponthu. News report, Karbi Anglong Live.